Hnub no yog peb hlis ntuj hnub tim 6 2026, es kuv hais rau nej cov phooj ywg sawv daws nyob rau Hmoob tib si, kuv ploj lawm ib ntus yim lub hli, no yog kuv mus yus txoj hauj lwm thiab kuv tsis nyob sab tim nej los. Lub cuaj hli vas thib 19 ntawd, tsoom fwv Meskas muab tsab ntawv kuv xi, ces luag nim no muab kuv tshem tawm Meskas na, ces luag tham, kuv tsis tham tas luag cov lus, tab sis mas tau xi ntaub ntawv ua ke kuv xub tawm teb chaws Meskas no na, luag hais li ntawd kuv mas thiaj tsis dai tsoom fwv Meskas, ces kuv tsis nyob teb chaws tim koj ces tej luag cov hauj lwm ntau yam no, ces kuv tsuas tham tau li no rau nej xwb. Es nej txhob me siab, ces kuv los mus rau sab pawg Hmoob Asia lawm, ces kuv los txog tim no, kuv twb tsa tau ntau yam lawm na, es ua hais rau sawv daws, tom ntej no yuav muaj ntau yam tshwm sim, yuav tshwm sim tim nej os, twb pib qho lawm na, pib qho lawm, nej twb pom rau sab Middle East ntawd, ces tshuav qhov thib ob ces los txuas tim nej ntag os. Yuav txuas tim nej, Hmoob txoj hauj lwm yuav txuas tim nej, mas nej cov tim nej tsum khov na, nej tsis tau pom. Peb hlis ntuj vas thib 15 tod na, mas xwm txheej yuav tig, kuv hais los rau nej, thaum kuv twb tham rau nej tus zauv tsib ib ntawd, ces tus zauv tsib yuav sawv na, tus zauv tsib yuav sawv, tsib haiv neeg ntawm tsib lub teb chaws yuav ntswj tus xwm txheej ntawd, ces nej mam pom na. Kuv tham tau li no rau nej, tim no yog kuv twb los tsa tau ntau yam ntau tsav, kuv tsis tau tham tawm rau public, nws muaj ntau yam ntau tsav zoo. Tsis ntev tom ntej no kuv tos me ntsis ntaub ntawv, tos me ntsis ntaub ntawv tos sij hawm, ces kuv tig cev na, kuv tig cev, kuv yuav mus rau roob pawg roob yawg, tas ces kuv nce pem av loj los, es hais rau nej cia tsis ntshai na. Muaj ntau yam ntau tsav yuav ua, nws tsis yog phuaj phan yam phem yam zoo xwb. Nej cov tawm tsam peb txoj Hmoob Laj Fais ntawd, nej tseem tawm tsam mus cas los nej cov hauj lwm nej tawm tsam ntawd los pab peb xwb na. Yeej ua nej tsaug thiab os, yog tsis muaj nej ces peb tseem peeb thiab na. Tab sis muaj nej, nyob li hais tias nej paub nej twg twg lawm, ces no ces cov hauj lwm nej tawm tsam khav tshem peb 90 xyoo no, cov ntawd tej xu thaib rov qab los mus pab peb, peb tau ua tsaug rau tsoom fwv Meskas, muaj tsoom fwv Meskas lawv nim no thawb thiaj dhau tus xwm txheej no na. Kuv tham tau nej tas no kuv tsis tham tau tshaj qhov no lawm. Es kuv los tim no los kuv los ua hauj lwm xwb tsis yog kuv los nim no rau teeb meem dab tsi na. Hais rau nej sawv daws, ces luag yeej khov khov kawg li. Kuv tham no cov